Ҫулсерен сусӑр ҫынсен кунне халалласа Чӑваш Енре ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсен хушшинче спорт фестивалӗ иртет. Унта спортӑн 50 ҫулӗ ҫине тин ҫеҫ тӑнӑ спортсменсем те, маҫтӑрсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре 6 процента яхӑн сусӑр ҫын физкультурӑпа тата спортпа туслӑ. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Фестивале сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак маттур та пуян чунлӑскерсене ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ теме ҫук. Вӗсем пурте спортпа туслӑ, маттур та чӑтӑмлӑ. Фестиваль программинче Чӑваш Енре ҫирӗп вӑй илнӗ спорт вӑййисем пулчӗҫ. Спортсменсем сӗтелҫи теннис, армспорт, шашка-шахмат тата дартс енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Хутшӑнакансем ҫулӗсемпе те тӗрлӗрен. Чи ҫамрӑкки 10 ҫулта. Аслисем вара ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулчӗҫ. Анатолий Тихонов 63 ҫулта. Шашка вӑййипе вӑл тахҫанах кӑсӑкланать. 5 ҫулта чухнех, ача чухнех шашкӑла выляма вӗренсе, хӑнӑхса ҫитсе. Халь 63 ҫулта эпӗ, 63 ҫулта, вот спорт питӗ лайӑх йӗркелесе сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пӑхӑнса пурӑнатӑп. Сывӑ пурнӑҫ йӗркисем пирки сӑвӑсем шӑрҫалатӑп. Фестивале пирӗн паллӑ парабадминтонистсем Юрий Степановпа Алексей Попов та килнӗ. Паллах, вӗсем хальхинче урӑх спорт вӑййисемпе интересленчӗҫ. Антонина Медоянов дартс енӗпе 10 ҫула яхӑн кӑсӑкланать. Кӑҫал Раҫҫей чемпионатӗнче вӑл спорт мастерӗн нормативне тултарма пултарнӑ. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Умри йывӑрлӑхсене чӑтма тата ҫӗнтерме пӗлеҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫирӗплетрӗ. Сусӑрсене физкультурӑпа тата спортпа туслӑ пулни сывалма пулӑшать тата малалла пурӑнма вӑй-хӑват парать. Вӗсенчен вара хӑшӗ-пӗри спортӑн анлӑ ҫулӗ ҫинех ҫитет. Ҫавӑнпа та фестивале хутшӑнни, тен, малашлӑха пысӑк ҫул уҫса парӗ.